tang tumadum khamle pungti kha o kharang no khnayani khapang serang kha hingra bubar pante thai musang di phaikha sal kolang ma ulo ama osale phaikha phaikha osamtai nisa phaikha osamtai nisa phaikha osamtai nisa phaikha osamtai nisa Jaya nono kete khelo bring nani jati shoge chung khuluna nung se chung ma hamari rojina chung le ring ya chung le shijaya nono kete khelo bring nani jati shoge chung khuluna nung se chung ma hamari rojina Mirza sidi nunggo musa sidi nunggo osate busuk tong sinai dini tong thok salo phaidi joto palo halo ketal manjonai e tak dumadum khamle pung dekha ukhorang no khnayani khapang serang kha tak dumadum khamle pung dekha ukhorang no khnayani khapang serang kha ngira bubar pandai sang dekhai kha chal balok ma ulo sale phaika osa mutai nisa phaika osa mutai nisa phaika osa mutai nisa phaika osa mutai nisa ini sehari dua orang hagu pun program ini satu jadi harap tetap teknik itu bahkan soal SDPU uno SDPU selalu dengan sesuai juga soal kamu oh hai dulu kok saja ini lo bagus lagi nada buri nibisi bahkan proses ini buri nibisi itu cara ini di dalam tidak boleh Madam, ini Lejenno hamari rodi kabai khano mocam rosidi ipil teisa thamani olo nang lejenno pogui ta thangdi rusa sidi nungo musa sidi nungo osate busuk tong sinai ini tong kok salo phaidi soto palo halo ketal manjonai tumadum khamle pungti kha o kharang no khnayani khapang serang kha dumadum khamle pung dekha ukhorang no khnayani khapang serang kha ngira bubar pandai thai musang dekhai kha Adnan ni club rocket club di committee bising nang tam pajau Osamutai thai musang di phaikha sal kolang ma ulo ama osale phaikha phaikha osamtai nisa phaikha osamtai nisa phaikha osamtai nisa phaikha osamtai nisa